Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Tak szybko, zanim przejdziemy do lekcji. Zapraszam na darmowy wideokurs maturalny z matematyki. Jeśli zdajesz maturę, zobacz go koniecznie. Link do tego kursu jest tutaj pod filmem w opisie. Zapraszam gorąco. Zadanie 18. Długość boku trójkąta równobocznego jest równa 24 pierwiastki z 3. Promień okręgu wpisanego w ten trójkąt jest równy. Weźmy sobie, narysujmy pomocniczo trójkąt równoboczny. O, jakiś tam taki, powiedzmy, nie? Tutaj on ma długość boku 24 pierwiastki z 3 i każdy z tych boków ma taką długość. Teraz promień okręgu wpisanego w ten trójkąt jest równy. Okrąg wpisany to jest taki okrąg, czyli on się znajduje wewnątrz. I promień tego okręgu jest tutaj. To jest jakiś tam mały promień, tak go oznaczamy. I zasada jest taka, że długość, a właściwie no reguła, no tak jest po prostu. Długość tego promienia to jest 1 trzecia wysokości. Tak jak nawet widać na rysunku, że ten promień to jest mniej więcej 1 trzecia wysokości. No teraz wzór na wysokość trójkąta równobocznego A, to jest A pierwiastków z 3 na 2. To jest wysokość. Ale ten promień stanowi 1 trzecią wysokości tego trójkąta równobocznego. Czyli to jest 1 trzecia z A pierwiastków z 3 przez 2. No to co mnożymy? Czyli wychodzi nam A pierwiastków z 3 przez 6. A pierwiastków z 3 przez 6. Gdzie A, zobaczmy, A to jest długość, to 24 pierwiastki z 3. Zatem długość tego promienia wpisanego to są 24 pierwiastki z 3 razy pierwiastek z 3 i dzielimy to na 6. Tutaj postawiliśmy po prostu w to miejsce, w miejsce A, tutaj postawiliśmy 24 pierwiastki z 3. No i zobaczmy, co wyjdzie. 24 z 6 się skraca, no bo w 24 czterokrotnie się mieści 6. I zostaje nam pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to jest 3, czyli mamy 4 razy 3, czyli 12. Mamy 12, czyli odpowiedź C. Dziękuję za uwagę. Raz jeszcze zapraszam na pełny wideokurs maturalny z matematyki. Link do niego jest tutaj na dole pod filmem. Jeśli znasz kogoś, komu mógłby się on przydać, podeślij im proszę do niego link. Pozdrawiam serdecznie. Mr. Ciupi.